terakhir, di antara pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita disuruh membaca doa. Nah, cuma ini mungkin jarang nang tabaca. Di dalam tahiyat adalah nang membacanya lah. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Bisa lah. Nah, ada nang bisa, alhamdulillah. Nang mana balum, sadang sudah nah balajar. Nah, hari ini ulun malajari. Ini penting. Jadi memang ada riwayat lah. Ada riwayat di dalam hadis Muslim. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Ini hadisnya riwayat Muslim. Ada nang kadua, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi malah kaduduanya meriwayatakan, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Berlindunglah kamu, ujar Nabi, daripada ampat perkara, yaitu daripada siksa kubur, dan daripada neraka, dan daripada fitnah ujian hidup dan ujian mati, dan daripada ujian Dajjal. Lalu bacaannya itu tadi tuh. Walaupun ada perbedaan antara riwayat Bukhari Muslim itu, cuma nang diambil oleh Datu Kalampayan di antaranya atau dimasukakan sidin itu di dalam kitab Sabilal Muhtadin. Nah, itu doanya. Dan inilah, ini nih, doa nang kadua ini nah, nang riwayat Bukhari Muslim. Ini sebenarnya lebih kuat daripada nang pertama. Jadi amunnya kita biasa baca Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Sebenarnya nang kadua ini lebih penting daripada nang pertama. Bahkan sebahagian ulama mamadahakan nang kadua ini wajib. Ada nang ini sapakat nang di atas tu barataan sunat. Cuma kanapa maka didahuluakan nang di dalam? Karena secara redaksinya bagus, Allahummaghfirli, minta ampuni dosa badahulu. Imbah itu hanyar berlindung. Cuma karena kita patuh nang handap, imbah di sini langsung katuju salam aja. Nang ini pada nang lebih penting malah tertinggal. Jadi amunnya kawa kena ditambahi nih, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Wa a'udzubika min, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa a'udzubika minan nar. Wa a'udzubika minan nari. Wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Sampai situ barang. Hanyar assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Itu penting kita napa garang, karena tadi kisah nang ulun tadi, bila kita selamat di dalam kubur, kita selamat kena seterusnya. Nah, jadi ini penting untuk kita anuakan pulang. Itu disebutakan tadi, walaupun kebanyakan ulama mamadahakan itu sunat. Cuma ada nang mamadahakan wajib. Bahkan Datu Kalampayan tapariksa kena pian di dalam kitab Sabilal Muhtadin tu, ujar Datu Kalampayan jua tu menyebutkan, menurut sebahagian ulama bahwa doa ini wajib dibaca di dalam tahiyat. Walaupun ujar sidin nang muktamadnya itu adalah sunat. Ulun ingat bahari almarhum arwah abah ulun, Haji Hasan Basri ngaran sidin. Ulun lagi kakanakan, mulai kakanakannya karena sidin maninggal ulun masih halus, tamat SD. Cuma ulun masih ingat sampai hari ini saban kalian tu ulun walaupun kada mangarti sama Masih Dajjal jasa hanyar salam tu entah. Jadi urang bahari kaya itu, maksud ulun tu itu kada mau ditinggal. Cuma kita nih aja sapalih nang tatinggal. Bahkan mungkin ada nang Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, assalamualaikum warahmatullah, kalalakasan. Nang Hamidum Majidnya aja tatinggal. Nah, jadi tambahi ini berdoa, berdoa tadi napa? Antara Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Jangan tuama, tuama aja guru masih ada ya. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma. Ya, nah itu salah ma. Kumanya salah. Qaddamtu, nah, wa ma akhartu, wa ma asrartu, wa ma a'lantu, wa ma asraftu, wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta. Nah, ini sampai di situ sabuting hadisnya. Kena ada lagi nang lain. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Itu ada jua hadis Nabi jua ta. Nah, cuma biasa ditambah subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ada jua nang manambah itu ta. Itu Tasbih Nabi Yunus ya kalo lah, bagus saja jua tuh ditambahi itu tah. Karena memandang la ilaha illa anta tadi tah, anu hujungnya nang tambah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatik subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nah, imbah itu sambung tadi, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa a'udzubika minan nari wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udzubika min fitnatil masihid dajjal. Nah, ini nang pahabisan ini fitnah dajjal. Ujar ulama lah, sebagian ulama ulun ada mendengar, dajjal memang belum datang. Ya kalo lah, tetapi fitnahnya itu sudah datang. Jadi kanapa maka wa min fitnatil masihid dajjal. Ada fitnah hidup, fitnah mati. Tadi tah itu berkaitan aja. Ujian-ujian di dalam hidup, bilanya kita tadi diuji di dalam hidup, melihat nang ini rami, nang ini nyaman, lalu kita tergoda, itu cagar sakit kena di waktu mati. Itu ujian-ujian hidup, ujian mati. Nah, cuma di antaranya tadi napa? Nang sebagaimana tadi, Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa a'udzubika minan nar. Aku berlindung dari siksa kubur dan aku berlindung dari api neraka. Karena sebenarnya bila inya disiksa di dalam kubur, itu tanda cagar masuk neraka. Ya kalo lah, artinya bila sakit di kubur, sakit kena ka neraka tah. Jadi kita berlindung keduanya. Kemudian wa min fitnatil mahya wal mamat. Bila inya di dalam hidup kita kada lulus ujian, maka kena di waktu mati dikhawatirkan su'ul khatimah. Dan kemudian nang ketiga tadi atau nang keempat, yaitu kita berlindung daripada min fitnatil masihid dajjal. Nah, itu tadi ujar ulama bahwasanya dajjal memang belum datang, tetapi fitnahnya itu sudah tersebar di muka bumi. Nah, kaya itu tah. Di antara fitnah dajjal nang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa dajjal itu, ujar Nabi, pertama matanya sebuting. Matanya sebutingannya. Di dahinya tuh ada tulisan huruf kaf, kemudian huruf fa, kemudian huruf ra. Kafir. Bacaannya tuh. Jadi ada huruf, cuma tapisah-pisah dalam satu riwayatnya, ada dua riwayat lah. Ada nang mamadahan kafir, ka-nya baalif, kemudian fa ra barait aja. Ada, cuma ada jua nang riwayatnya ada kaf sabuting, fa sabuting, ra sabuting, itu ada. Cuma permasalahannya itu kawa dilihat oleh urang baiman, kada kawa dilihat oleh urang kada baiman. Bilanya urang baiman melihat tulisannya, oh, di dahinya batulisan kafir. Kada hakun mangikuti. Amunnya urang nang kada baiman tadi kada malihat. Nah, lalu inya hakun maikuti. Bahkan ini hati-hati jua nih, khusus nih lah, kada nang mananakutani, cuma ini Nabi pang madahakan. Ujar Nabi, di antara nang paling banyak kena maumpati dajjal tu bibinian. Nah, jadi ini hati-hati pian nih, hati-hati. Ulun bujuran, ujar Nabi kada handak maada-ada tuh. Ada tuh hadisnya tuh, nang paling di antaranya nang banyak mengikuti bibinian. Nah, di antaranya nih lah nang penting kita fitnahnya dajjal. Itu nomor satu. Dajjal itu kena ada baisian surga, ada baisian neraka, disebutkan kaya itu tuh. Jadi inya membawa surga, membawa neraka, dan inya mengaku jadi Tuhan. Ini masalahnya. Jadi cuma tadi kita melihat, masa Tuhan kaya ini, matanya sebutingannya pulang, tulisan kafir di dahi, masa ini Tuhan? Ya jelas kita kada hakun biar dibunuhnya. Nah, urang nang hakun baiman lawan inya, ujar Nabi, dibuatnya ka dalam surga. Urang nang kada hakun baiman dibuatnya ka dalam neraka. Kaya itu adalah. Tapi, nah, ini nang penting, barang siapa dibuatnya ka dalam surga, ternyata surga itu neraka. Barang siapa dibuatnya ka neraka, ternyata neraka itu surga. Kan kaya itu sekalinya. Nah, jadi ini amunnya kita hendak mengambil pelajaran aja, dajjalnya memang belum ada, tetapi fitnahnya ada. Itu banyak nang maulah kesenangan, kegembiraan, kelihatannya pina kaya surga zahirnya, tapi hakikatnya neraka. Hati-hati, maksudnya itu bagian daripada fitnah dajjal. Jadi boleh jadi, maaf nih sebagai contoh, narkoba misalnya itu kan maulah kesenangan, kegembiraan, nyaman. Itu di balik karamiannya itu neraka. Nah, itu kira-kira model kaya itu dan lain-lain. Apakah nang kada manuruti hukum-hukum Allah nih, rami banar, nyaman banar. Nah, di baliknya itu neraka. Jangan sampai itu bagian daripada fitnah dajjal. Dan bahkan disebutkan jua kaina oleh Nabi, di antaranya kaina nang hari kiamat itu kaya itu. Dajjal itu inya Nang maulah urang banyak baiman tah, banyak urang parcaya, inya baisian kaajaiban-kaajaiban saparti mukjizat, padahal lanjuran banar aja. Nah, itu nang maulah jadi karena inya model kaya sakti banar tadi itu banyak urang, oh, kaya ini kada mungkin manusia ini, dasar Tuhan, lalu urang hakun baiman, urang-urang jahil. Contohnya ujar Nabi kaya ini nah. Ada kaina seseorang didatangi oleh siapa tadi, oleh Dajjal, lalu disuruhnya supaya manyambah inya, lalu urang itu kada hakun. Lalu ujar Dajjal, kaya ini aja nah, amun aku nih kawa mahidupakan abah ikam lawan mama ikam nang sudah mati, hakunlah ikam baiman? Ujar urang itu, ayuha. Nah, di sini nah. Maka di mana kubur abah ikam lawan mama ikam? Dibawanya ka kubur abahnya lawan mamanya. Lalu ujar Dajjal, wahai nang di dalam kubur, bangun, bangkit. Maka tabuka kubur, lalu kaluarlah abahnya lawan mamanya. Lalu ujar abahnya lawan mamanya tadi, wahai anakku, lakasi baiman, urang ini dasar Tuhan. Maka baimanlah urang itu tadi. Padahal ujar Nabi itu adalah dua urang syaitan nang disarupaakan kaya abahnya, kaya mamanya. Nah, jadi kanapa maka sampai hakun? Karena kakurangan ilmu. Jadi amunnya ada, biar inya nang kakaya apa, kaya itu sihir banar aja. Inya mahidupakan abah kita, mama kita, lalu abah kita, mama kita manyuruh kita murtad. Jangan hakun, itu lain abah kita bujur, lain mama kita bujur, itu syaitan manyarupa. Nah, jadi amunnya kita, ini di antara fitnah Dajjal tadi, amun kita beilmu, niscaya kita salamat. Nah, cuma penting jua berdoa tadi tuh, berdoa zaman wahini ini saling banyakan jenis-jenis fitnatud Dajjal tadi tuh, amunnya kita kada tahu. Nah, cuma secara umum bilanya bertentangan lawan hukum Allah, lawan syariat, berarti itu bagian daripada fitnah Dajjal. Supaya kita jangan taumpat, jangan tapengaruh. Nah, cuma bagus aja kalau kita berdoa tadi tuh, saban kalian sambahyang lima waktu, mudah-mudahan nih mulai sambahyang zuhur nih namanya ingat. Nya kada ingat diingatakan pulang minggu kaina nih, nya kalau lah. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal. Mudah-mudahan kita diberi Allah ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah Ta'ala dengan taufik hidayahnya. Kawa kita mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kubur kita dijadikan kabun daripada kabun surga. Jangan sampai kubur kita menjadi satu lubang daripada lubang api neraka. Mudah-mudahan kaina kita di padang mahsyar dikumpulkan bersama-sama di bawah bandiranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita takumpul lawan beliau masuk surga bighairi hisab. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.